Refinanciamento di debe ku Hulanda. Nos ta skucha tur biaha, tin basta konfushon, pero mi ta kere ta bon tambe pa nos trese dilanti pa asina pueblo tambe por ta informá pa ora di hiba un debate sa tambe kiko ta e fundeshi di esaki, kiko ta e motibonan ku tin e diskushonnan aki, pakiko e negosiashonnan aki ta dura hopi. Mester bisa ku e artíkulo prinsipal den esaki ta artikel 36 di Statuut. Esaki ta un artikel, si nos bai pa e próksimo sheet, ku ta bisa ku Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta yuda otro, ta brinda otro asistensia i apoyo. Esaki ta lokual ku ta bisa, pero ora ku bo bai den lokual ku ta eksplikashon ariba e lei aki, si nos por bai den otro sheet, e ora eksplikashon, dus e tekst en uitleg, ta bisa bo ku e yudansa aki ta un yudansa ku bo ta sostené otro moralmente i tambe material, te kaminda ku e ta posibel. Esakinan bo mira ku bo por wak bèk e informashon aki den lokual ku ta Tweede Kamerstukken di aña 53, 54, pasobra ta dje tempu ei e Statuut ta eksistí. Bèrdat, tin sierto kambionan ku a wòrdu hasí di tur e tempu ei di Statuut, pero importante ta esaki ta e base, esaki ta e esensia di artikel 36 di Statuut. I mi ta trese esaki dilanti, aki rato nos ta sigui un tiki mas den dje pa mas informashon. Pakiko artikel 36 ta importante? Pasobra esaki ta e artikel a base di kual Aruba den e pandemia a pidi yudansa di Reino Hulandes. Dus a pidi yudansa basá riba e artikel 36 aki, ta bisa ku e paisnan tin ku yuda otro i e yudansa ta manera ta bisa bo ta sostené otro na un manera moral, pero tambe ku material. E dos akinan ta importante pasobra material ta nos a haya fiansanan, pero tambe moral einan ta kaminda ku tin hopi pregunta i nos lo sigui pa e ora einan por splika esaki. Artikel 36, akinan ora ku ta tin kambio di 10 10 10 pa asina pais bira Kòrsou i tambe Sint Maarten bira pais i e otro islanan pasa bira BES, bira parti di Hulanda. Bo ta mira akinan den e eksplikashon e ta bisa ku e otro paisnan, so den e kaso aki ta tin un fondo, paisnan mester a yuda ku otro, otronan mester a stort plaka den un fondo, e fondo ei tabata wòrdu rigí pa artikel 36A. Anto ora nan a kita e fondo aki, anto nan a pone tambe den eksplikashon, nan a bisa tur otro pais den Reino mester keda yuda otro basá ariba artikel 36. E ta un verplichting. E dus nan ta obligá di yuda otro pa duna hulp en bijstand te verlenen bij het besturen van deze eilanden.